Tahap pertama, kupas kulit kunyit dengan bersih. Lalu tumbuk kunyit dengan ulekan sampai dengan halus. Setelah kunyit halus, campurkan dengan air secukupnya. Potong lemon menjadi 4 bagian. Lalu peras lemon sampai secukupnya. Pisahkan air lemon dengan bijinya. Setelah perasan air lemon sudah terpisah dengan bijinya, lalu campurkan dengan madu sebanyak 6 sendok, kemudian aduk dengan merata. Didihkan air kunyit sampai dengan mendidih. Setelah air kunyit mendidih, campurkan air kunyit dengan perasan air lemon